Duggataṅ dossāmitaṃ ādecca bandhuṃ vivekantaṃ nibbantañca mahesi. Kathantetvā nibbāne bhikkhu anupādāya no lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ bhavassa saṅkhayamantaṃ āttamīti sabbamupāsoti. Yākāsi taṇhā issataṃ taṃ vineyya taraṃ tato saṅkhe. Yaṅkiñci dhammamabhisañña issataṃ athavāpi bahiddhā. Na tena dhammaṃ kubbetha na hissa nibboti sataṃ vata. Seyyo na tena viññeyya niseyyo athavāpi sallekho. Buddho niggarūpehi na tu mānaṃ vikappeyya diṭṭhiṃ issatameva vūpasame. Na aññato bhikkhu saṇṭhimeseyya issataṃ vūpasantassa natthi attā kuto nirassā vā. Mese yathā samuddassa ūmino sāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito nisassa ujjhātaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Ākiriyaṃ viviccācakkhusakhi dhammaṃ parisseyya avinayaṃ. Paṭipadaṃ vārehi pattanti pātimokkhaṃ athavāpi samādaye. Cakkhuhi neva lolassa kāmakaṭṭhāya āvarehi sotaṃ. Rasessa nānukisseyya na sammāmayetha kiñci lokasmiṃ. Dassena yathābhūtassa paritteva bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya pīḷavedussa na sambhaveyyā. Aṇṇānamatho pāṇānaṃ khādanīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na santhitaṃ kayyirā na ca parittassesāni ālapamāno. Cāyīnaṃ pāṭalolassa virame kukkuccā na pamisseyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu apasattesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na bahulīkareyya cākiriyaṃ paseyya ātāpī. Santhimāyaṃ hatthaṃ kheṭṭaṃ methunaṃ vippassahe ca vipputaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ na vidahe athopi nakkhattaṃ. Virūḷhassa gabbhakaraṇaṃ ticchissam māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena goṭṭhampesu niyañca paṇudheyya. Kāyaviccayena tiṭṭheyya upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhitiṭṭheyya lābhagamyā janaṃ na lāpayeyya. Na ca kadiṭṭhā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabhiyā na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭhayeyya. Musāvicena niyetha sampajāno saṭhānena kayyirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbatena nāññamāti maññe. Sutvā rucito bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parusena nena parivajjā na hi santo purisehi nikkranti. Etañca dhammampaññāya vijitaṃ bhikkhu taraṃ tato saṅkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane gotamassa na pamisseyya. Abhibhūto anabhibhūto dakkhitāmānīti hamadasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane